saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ ĩtukũ yĩmwe ya mwei wa katatũ, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, no tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV/FM Official, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla kwa 23915, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku o tũendeeete. Eka twambe kũnengelelya maũvoo ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila Odinga kũweta ndekwenda kwathwa kĩla ũkwĩka kĩ-ũteti o na ethĩwa nũkũlika ngwatanĩonĩ ya Africa, AU. Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe kwĩkĩa saii mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ĩsu. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, kwenda syana ilĩ ila siũwetwa ta ivukĩtwe na andũ ma mũsyĩ ikwate aki. Mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse kũvingũa walany'o wa kwĩanĩsya mawatho ala wathie mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ati ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ODM na ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, yu asya kana vai mũndũ wĩ na watho wa kũmũvangĩĩa maũndũ make ma kĩũteti, na ena ũmanyi wa ĩvinda yĩasa wa kũmanya kĩla waĩlĩte kwĩka. Aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Baalkalare, kĩlĩonĩ mbunge kya Gem, kaunti ya Siaya, Raila easya kana vai mũndũ waĩlĩte kũmũvangĩĩa na ĩtambya yake ya kwenda kũlika ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Africa, AU, ti kasĩla ka kwĩvetanga ũtetinĩ wa nthĩ ya Kenya. Mwandĩki witũ Boni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Ĩvindanĩ yĩĩ ndongoi kĩvathũkany'o syĩendee na ũkwata ĩtambya ya ndongoi ya ODM Raila Amolo Odinga kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU. Raila yu aweta kana vai mũndũ o na ũmwe wĩ na ũkũmũ kana wa kũmũneenea ĩũlũ wa maũndũ make ma kĩũteti. Aiweta kana ena ũtũĩka mwĩanĩu wa maũndũ ala ũkwĩka na nĩwĩsĩ kĩla ũendeesye, ĩndĩ we ndaĩle ũlũngwa nĩ mũndũ o na ũmwe. I'm around. I'm going nowhere. I am here with the people. And the people support my quest to be the chairman of African Union Commission. I'm thanking them. But when I go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere. And I've told our people that they are unboggerable. Ũũ akwatwa mbau nĩ ndongoi ya kyama kya Roots Party, George Wajackoyah, ũla wenda ndongoi nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ivove vinya ĩ na kũeka ũsembea kũkathĩĩa ndongoi ya ODM kwosa kĩvĩla kya AU. Ĩngĩ aimakany'a atongoi ala angĩ onthe maendee na ĩkĩĩ iatũnĩ sya ndongoi ya ODM Raila Amolo Odinga, maweta kana no matonye kũsya myanya yake ethĩwa nũkũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya AU. Na kama baba anaenda, ni wale wale African Union. Sio vinyengereka vingine. Baba, you don't need a campaign from anybody. You don't need a campaign from somebody. Wengine wanaanza kusema, na tunajua intelligence, we have it, we get it every morning. Huyu baba tutampanga, weka Amina Mohamed hapo, ndiye atakuwa hivi, huyu, huyu. Hiyo kazi ni kazi ya nchi ya Kenya. You can only be sponsored by your government to go to that job. And those who elect you are governments of the Republic of Africa, including the Republic of Kenya. Serikali tayari imesema, na rais wa nchi, Doctor William Ruto amesema, tumepeleka Mheshimiwa Raila kama candidate wetu. Ile sasa zote tutafanya. Ile zote tutafanya. Mtu kama Papa wa Roma hapa, nikienda to every African country, the president ni mtu tunajuana, speaker ni mtu tunajuana, vice president ni mtu tunajuana, zote we are going to put on our jogging shoes to make sure we rotate around Africa, to campaign for Raila Amolo Odinga to be the next chairman of the African Union. Ndongoi ala anini nthĩnĩ wa mbunge nene Opiyo Wandayi ĩweta kana ve na wia mũnene silikalĩ sya mĩtiũko kũendeea na ũvinyĩĩi wa vaa Kenya, na mũno mũno maũndũnĩ makonetye ũnyaĩĩkya wa ilovia. Ĩweta kana silikalĩ ndĩthĩĩtwe ĩinengane ilovia na nzĩa ila syaĩlĩte. Ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩu, mũyumbe mwolote John Mbadi ĩweta kana no nginya ayumbe methĩwe metho na ngũnũ mũno ĩla meũvĩtũkĩthya mĩao kana mĩtalatala ĩtonya endeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩweta kana ayumbe aingĩ mbungenĩ nene maina ũthasyo wa kũvĩtũkĩthya mĩtalatala mĩseo kana kũkũnĩa kura kwa wendi woo. As you know, agriculture is fully devolved. Agriculture is fully devolved as a function. Even though we continue to struggle, we continue to struggle to have money released from the National Treasury to come down here. A lot of money is still being held up at the national government level. And in our constitution, the national government, insofar as agriculture is concerned, is only left with one small function, which is agricultural policy. The current parliament we have is an impotent parliament. It is sad to read that a member of parliament who passed the Finance Bill 2023 is demonstrating with farmers in Murang'a that farmers are being mistreated by KRA, Kenya Revenue Authority, and is demonstrating against the very law that he participated in passing in parliament. That tells you the caliber of leaders that we elect nowadays. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mũtuse nĩwavingũa mũvango wĩ mwanya wa walany'o wa ũthũkũmi na maendeeo kĩlĩonĩ ũyumbe kyake, ũla ũkwĩthĩwa ũitũmĩka nthĩnĩ wa myaka 5 yũkĩte. Kwĩanana na Mwengi, nĩ kana kwĩanĩsya mawatho ala waathana ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve, no nginya ethĩwe na mũvango mũseo ũkwonany'a ũndũ mbesa ila wakwata ungu wa kĩnandũ kya NGCDF vamwe na makundi ma ngoo ya ũlau syaĩle nĩ kũtũmĩka nesa. Charity Kyambo nũkũelesya. Neena kavindanĩ ka kũvingũa kyathĩ kĩu, wakili Mwengi Mũtuse nĩwaweta amũie kwosa nzĩa ĩĩ no kana kwĩkĩĩthya vaingwa watho o na ũmwe ũla wathiwe ene nthĩ ma Kibwezi West ĩvindanĩ ya campaign, ona atosulĩte nthĩnĩ wa tamu wake wa mbee kĩvĩlanĩ. Tumezindua strategic plan ambayo itatusaidia kuendeleza maendeleo yetu katika mpango wetu wa Kibwezi West wa NGCDF. Tumezindua mpango wetu wa strategic plan kwa sababu kama vile wazungu wanavyosema, usipopanga, unapanga kuanguka. Kwĩanana na mũmbunge ũyũ, nĩ kana eenda mbesa ila ũkũkwata nthĩnĩ wa myaka ĩĩ 5 itũmĩke nesa, kwĩte wĩananu ndũanĩ sya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, mĩvangonĩ ya vata ila ĩna wendi mũnene kwa ene nthĩ ta kĩsomo, ũiiti, waĩlu wa malelũ ala manini vamwe na ũseseei. Nĩ ithyĩ constituency ya mbee Kenya katika constituency syĩ 290 kwĩthwa na strategic plan ya ũtwony'a mĩradi ĩla tũkwĩka, ĩndĩ mbesa tũũsitũmĩa. Na nĩw'a mũyo nĩ kwĩthwa nĩtũnaisye kana twenda kwĩka syĩndũ sitũ kwa nzĩa unique nĩ kenda itethye mwene nthĩ. Nũndũ focus yitũ nĩ twĩke maendeeo maingĩ, tũtũmĩe o mbesa ila syĩ vo, ĩndĩ twĩke maendeeo malelĩ, ĩndĩ mekawa. Kwĩanĩa kwa mũvango ũyũ kwĩthĩwa kũitw'ĩkwa nĩ andũ ma ngoo ya ũlau, na vala mũyumbe ũyũ wathingĩlĩla eĩthĩwa ayĩkonĩa ekali ma kĩsio kĩĩ kyake maũthũkũmi onthe ala mekũtwaĩwa, mũno mũno mawĩanĩ ala mekwenda ũtw'ĩka wa kĩũvundi ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩa mbesa mĩvukonĩ ya ekali make. Na nĩtwambĩĩsye digital centers ila meũthũkũma mawĩa wĩ Makĩndũ, wĩ Kasayanĩ, wĩ Kibwezi kwa DC, wĩ Mũlala, wĩ Emali kwa ACC, wĩ Masũmba nĩngwambĩĩa, nĩ kenda wĩse ĩthĩa andũ maitũ me Kibwezi nĩmathũkũma mawĩa mũingo na makwata mbesa. Kwoou nenda ũkũlya andũ maitũ mamanye kana asũngũ maisye walea kwĩvanga nũvangawa, na mamanye kana mũndũ ũla ũkwenda ũvalũka nĩ ũla ũtevangaa, na nĩkyo kĩtumi yu Kibwezi twĩ na strategy ya kũendeesya maendeeo maitũ. Nĩwaweta kũthũkũmĩthw'a kwaĩlu kwa mũvango ũyũ wa ũthũkũmi na maendeeo kwa ilungu ya myaka kwĩthĩwa kwĩalyũla ũthyũ wa Kibwezi West kĩ-maendeeo na kwambatya mũsũo wa kĩlio mbunge kĩĩ mesanĩ nene ya isio ila syĩ mbee nthĩ nima kĩ-maendeeo. Project sitũ ila sya myako, ene nthĩ makeyakĩaa mo ene, material tũkathooaa vu ndũanĩ, mavundi makaandĩkawa ma vu ndũanĩ, Aa maitũ nĩmo makakolokaa nĩ kenda wĩthĩe nĩmakwata wĩa, na kĩlasi kĩla kĩnaakawa na mbesa mbingĩ, milioni 1.5 na milioni 1,200,000 kana kũvikĩa milioni 1.5, yuyu twĩkĩseũvya na 500,000, na twĩkĩkĩa tiles, mavati maimbya, kĩyĩkala nesa. Naasya kana myaka 5 ĩyũka, ethĩwa sukulu yĩ ilasi nyanya, 60% yasyo, ambazo nĩ ilasi thanthatũ, sikethwa syĩ sya imbya. Ngĩlivoti ya Mũtongoi TV nĩ Tawa Charity Chambo. Ene nthĩ ala me na ũkwati na ala me myanyanĩ ya ũtongoi kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩmendekaa methĩwe maikwata mbau kwakwa kwa mĩlati kĩ kĩvathũkany'o ta makanisa, masukulu, masivitalĩ na mĩlati ĩngĩ ya ene nthĩ nĩ kana kũendeea kũnyaĩĩkya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwa mwene kĩvĩla wa nzama ĩla yĩũngamĩe kambuni wa kũthia simiti wa Portland, Richard Mbithi, ũla waneena ĩvindanĩ ĩla watongoesya walany'o wĩ mwanya kũnengane ũtethyo wa simiti kanisanĩ wa Saint Agnes Ngolunĩ, Mwala, kaũnti ya Masakũ, vala ene nthĩ methĩĩtwe maemeletwe nĩ mũlati ũsu kwa ĩvinda ĩasa. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mwene kĩvĩla ũũ wa kambuni wa ũthia simiti wa Portland, Brigadier Retired Richard Mbithi, ndaneena ĩvindanĩ ĩla watongoesye ĩseso ya ũnengane simiti kanisanĩ ũũ wa Saint Agnes Ngolunĩ ũla wĩ Mawelĩ Mwala kaũntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya kana ve na vata wa ala me na ũkwati kũendeea na ũtetheesya kwaĩlya mĩlati ya maendeeo, na mũno mũno ĩla ĩkũkonia ene nthĩ. Andũ ala mekwĩw'a mayenda ũtetheesya nĩmoke kwa wingĩ tũtetheesye kanisa ĩno ya Saint Agnes nĩ kana twake ĩthele mĩtũkĩ. Tũnenganie nũndũ wa kwenda andũ maitũ na kũka kũtethya community ya Mwala nũndũ me na vata wa simiti, na mwasisya kanisa yĩ nthĩnĩ wa tentative stage, na kwoou nĩkyo kĩtumi tũnenga. Nĩtũũmonita ũndũ maendee na ũtwaka, kwaka, na mavika twoona kana maitonya kũmina mavala asu 200, nĩtwoona possibility ya ũmongela mavala angĩ. Nake Oliver Kirubai nĩwaelesya kana kambuni wa Portland nũkũendeea na ũtwaĩĩsya mawalany'o angĩ ma ũnengane ũtethyo kwa ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩmeetha maitanĩa ũthũkũmi mũseo wa kambuni ũũ. Community and the country as a whole should look more toward these CSR activities because, as we've said, we want to grow the community, we want to impact the community. Our biggest agenda is to impact lives and transform lives of the people around us and the community around us and the country as a whole and the world as a whole. Also, we want to influence the region beyond East Africa. We are basically looking at the East Africa Community region, I mean, registering our presence. Ũũ nĩ modereta wa Mwala Parish Central, Benjamin Musau, ũla wakathĩĩa ĩtambya yĩĩ na kũlya silikalĩ o ũndũ ũmwe na atongoi angĩ kwosa ngelekany'o ĩno na kũendeea na ũkwata mbau mĩlati ta ĩno. Ya mĩvuko 200 ya kũtetheesya kwambĩlĩĩlya kwaka na kwaka kyengo kĩĩ kitũ kya Saint Agnes Ngoluni Catholic Church. Kwoou twĩ na mũvea mũno ngoonĩ sitũ na andũ ma parish, andũ ma Aklĩsto onthe a Catholic, athaithi ma vaa Saint Agnes Ngoluni, twĩ na mũvea mũno nũndũ wa ũtethyo ũũ twakwata kuma kwa Portland, kwĩsĩla kwa chairman, ũla nĩ mwana witũ Brigadier Richard Mbithi, na twĩ na mũvea nũndũ wa this corporate social responsibility gesture. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngoluni, Maweli, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwatambũka mũsyĩnĩ ũmwe ũtũinĩ wa Ĩlũsya, wodinĩ ya Ikanga Kyatune, Kitui kya Ĩtheo, kwovosya syana ilĩ sya eĩtu isyaanĩw'e sya ũkũũ wa myaka 17 na 15, ila ikwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa inaitavĩw'e nĩ andũ ma mũsyĩ. Kasalu nĩwakũlya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũtwaĩĩw'e kũmanyĩke ala methĩwa manatwaĩĩsye syĩko isu na mayosewa matambya ma kĩ-mĩao, vala ĩngĩ waathana kũtũnga syana isu masukulunĩ nĩ kana kũendeea na masomo. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwathokea mũsyĩ ũmwe ũtũinĩ wa Ilusya Ĩkanga Kĩtui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui na kũneena na andũ ma mũsyĩ ũmwe na ũla syana ilĩ sya eĩtu sya ũkũũ wa myaka 15, 17, na ila isyaanĩw'e inakwatiwe na kũitavw'a na esilĩlwa anene ma kĩko kĩĩ nĩ andũ ma mũsyĩ ũũ. Ve na syana ilĩ. Kala kakũũ kena myaka 17, nĩndĩkavikya myaka 17, na kau kanini kena myaka 14. Kaa kena myaka 17 kasyaie kena myaka 16. Na yu kaa kena myaka 14 kena, nĩ kaito ya myei 3. Na ĩla tũneewie ũndũ ũnũ, twoona nĩ ũndũ wa kuhuzunisha sana, nũndũ syana ii nĩ nini. Na nasya nũke vaa none kĩla kyendee, na twavika vano, na tweethĩa kwa kweli maũndũ asu nĩmanekĩkie. Nĩngũtũngĩa mũvea nũndũ wa mũsyai kwosa ĩtambya ya kũthi ũripoti kesi ĩsu. O yaĩle kwĩthĩa yaripotiwe last year ĩla kana ka mbee keethĩiwe na ũndũ ũsu. Kĩla kĩnene ngũkũlya, nũndũ kĩla kyatwete vaa nũndũ wa syana, nĩ kana silikalĩ yĩke uchunguzi. Twenda silikalĩ ĩke uchunguzi. Na nĩngũtũnga mũvea nũndũ already ve andũ ala mekĩtwe police, bo itũneena me katika police station nũndũ wa ũndũ ũnũ. Kasalu nĩwaweta kana syana ithi nĩsyaĩle kũthi ũsũvĩonĩ no kana ivikĩe na kũkwata motao na athana kwitũnga sukulu siendee na masomo masyo ta tene. Aienda esilĩlwa elĩ ala masyĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo maikonany'a na kĩko kĩĩ, ũkunĩkĩli ũtwaiwe no kana kũmanyĩke kana nĩmo manatwaĩĩsye kĩko kĩu, na ethĩa nĩmo mayosewa matambya ma kĩ-mĩao. Twenda ĩke uchunguzi kenda ũla ũw'o wa w'o wĩse kwĩtha nĩweka ata? Nĩwamanyĩka. Na mũndũ ũla ũneekie kĩko kĩno wĩse kwĩthĩa nĩwahukumiwa. Nũndũ kwanana na mĩao ya Kenya, ve mũndũ waĩle kwĩthwa na uhusiano wa kimapenzi na kelĩtu kana kamwana, ti kelĩtu ke koka, kelĩtu na kamwana katavikĩtye myaka 18. Kwoou ũndũ ũũ nĩ mũthũku, vethĩĩtwe na syĩko mbingĩ mũno Kitui kaũntĩ sya mĩthemba ĩno. Nĩtwĩthĩĩte cases sya kana ka mwaka 1. Nĩtwĩthĩĩte cases sya kana ka myaka 7 kanangĩtwe vyũ. Nĩtwĩthĩĩte cases sya syana ta ino nĩsitũvie na nĩsiũthi sukulu. Na twenda syana ino wĩse kwĩthĩa ethĩa vano syĩ siũtetheka, kĩndũ kya mbee nĩ syume katika mũsyĩ ũno, itwae vandũ vala itonya ũsũvĩka, na vala itonya kwĩsa kwĩthĩa syĩna navasi ya kũsyoka sukulu, nũndũ kĩla tũjali mũno nĩ maslahi ma syana syĩva? Syana ino syĩkiwe maũndũ ano. Mũyumbe ũũ wa aka vaa kauntinĩ ya Kitui nĩwaleana na mũsyĩ kũtwaĩsya ũneenany'a wa kĩ-mĩsyĩ kana ila syĩtawa kangaroo courts, ila syĩko ta ithi syavikĩa na kũtwaĩwa ayenda syĩko ta ithi syeekĩka, livoti ĩkũnwe isesenĩ sya volisi no kana syĩndũ ila syakwata ũkũno ũyũ ikwate aki. Mwĩao ũla twĩ naw'o wa Kenya, nĩtũũthi ũsisya wetha ve na amendment, nũndũ twĩ na mwĩao wa Kenya ũkũngamĩa maũndũ ano. Wetha nũ need amendment, na mũno mũno vala vakwenda amendment, cases mbingĩ sya Kenya nĩ bailable. Lakini case ya rape ya syana nini, twenda wĩse kwĩthĩa ĩna bond. Twĩkeke ĩla ĩtawa kangaroo court. Kwasya family ĩkale nthĩ, ngania ete mbũi nũndũ nũtumbie kelĩtu kana kanini, ũvoo wa kangaroo court mwĩao wa Kenya nĩlete. Na kana kamina kwĩka ũndũ ũnũ nĩ jukumu ya serikali ya wĩse kwĩthĩa nĩkatethya. Kwoou kwĩtĩkĩte kĩla ũvoo wa kwĩkala nthĩ andũ masile kĩ-mũsyĩ. Ũndũ wavika vu nĩ wa silikalĩ, na ũnengwe kyaũ? Ũnengwe silikalĩ. Kumana na ũkya mwingĩ ũla wĩvũĩlĩte mũsyĩ ũũ, Kasalu nĩwathana kwaka nyũmba no kana syana ithi ikwate vandũ vaseo va kwĩkala na kũsomea, vala ũsũe aineena waweta kana kwĩthĩa vatanaĩ na nyũmba syana ithi syĩkala, nĩwasyendetheeisye mũno syendee na kwĩkala nyũmbanĩ ya mwendwa ĩthe woo. Kwenda ũtethyo mwingĩ, na kĩndũ kya mbee one ngũthi kwaka nyũmba vandũnĩ vaa kenda wĩse kwĩthĩa andũ ma mũsyĩ nĩmatetheka. Na kya kelĩ, ovisi wakwa nũkwoselela syana ino wĩse kwĩthĩa nĩsyathi vandũ safe itonya ũsũvĩka, itonya ũtonya kwĩthĩa nĩsyavika sukulu, syasoma, syĩke nesa, na vu mbeenĩ ona kĩsomo kya ũndũ kyendee ovisi wakwa, na nyie ta Irene Kasalu ngangarimia ngalama ĩsu kenda wĩse kwĩthĩa syana ino maisha moo nĩmeendeea ũndũ vaĩlĩte. Syana ithi syĩthĩĩtwe iyĩkala na ũsũe vala nyinya wasyo wĩthĩĩtwe aithũkũma mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala nake ĩthe wĩthĩĩtwe ayĩkala kũu Ilovi na ndethĩĩtwe ailũnga maũndũ ma kĩ-mũsyĩ, vala nyinya wasyo wakũnĩwe livoti na kũtavw'a kana mwana wake wa mbee nũminie na kũitava. Ĩtina wa kũkwata livoti, vaithela myei mĩvũthũ mwana wake ũsu wa mbee atetheka na mwana, na yu mwana ũsu ena ũkũũ wa myei 9, kĩndũ kĩla kĩtaavikĩa na kũkũnwa livoti. Nake mwana wake wa kelĩ wa ũkũũ wa myaka 15 yu ena ĩvu ya myei 3, vala yu wambie kũũngamya masomo make, na vala esilĩlwa ma syĩko ithi nĩ andũ ma mũsyĩ, na yu masiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Nyinya wa syana ii enda akĩkĩke kwa syana syake ino ilĩ sya eĩtu, na ila yu syũngamĩtye masomo kumana na kũitavw'a. Nĩngũtũngĩa mũvea Doctor Eileen Kasalu nũndũ wa kwĩw'a kĩĩo kyakwa na syana syakwa syĩthulumiwa nĩ andũ ma mũsyĩ. Nyie natũnga mũvea nũndũ wa kũka vaa na kũvika na kũmbĩthukĩĩsya. Kĩla ngwenda nĩ haki ya syana syakwa, syana syakwa isome, sivikĩe na kwĩtethya maishanĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Ĩkanga, Kĩtui kya Ĩtheo va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmasya kwona syana sya ũkũũ mũnini iyĩkĩwa kĩko kya kĩnyamũ. Na ĩndĩ twĩkwatya kana mũtongoi ũsu kuma kauntinĩ ya Kĩtui nũkũĩkĩĩthya kana matambya ma kĩ-mĩao nĩmosiwa ala methĩwa matwaĩĩsye kĩko kĩu. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla o ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915, nĩona mũndũ ũkwasya Raila Odinga nĩ athi nĩ kana Kalonzo wa Musyoka ose ũtongoi nĩ kana Ũkamba twĩthĩwe twĩ mbee. Easya etawa Mũtĩsya Kakene kuma Kayata Kangemi. Na ĩndĩ mawoni ma kũendeea na ũnengelelya kwa 23915 nĩngũmakunĩkĩla tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbee. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Wakati mwingine, ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine, ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati, wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge. Na haijalishi ni ngori gani imekupata, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister. Tusort ngori zako. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Minista mũveanĩ wa isio ila mbũmũ Mũandu Penina Malonza nĩwatambũka wodinĩ itano sya sub-county ya Mwingĩ ya ĩũlũ ĩsesonĩ ya kũaa lĩu wa ũtethyo, na vala waweta silikalĩ ya katĩ ta yũmbanĩtye kũkitana na nzaa kwĩsĩla kwĩnzĩa ene nthĩ masilanga, wĩvo silanga mũnene wa High Grand Falls ũla ũkwakwa kwa kĩmanza kya silingi bilioni 825 wodinĩ ya Tharaka. Mũandu Penina nĩwaweta ta ũkũendeea na ũtambũka kũaa lĩu ũũ wa ũtethyo, vala wakũlya atongoi amwe kauntinĩ ya Kitui maeke kũlikya ũteti nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Mũandu Penina oneena ĩtina wa ĩseso ya kũaa lĩu mũthemba wa mũsele na mboso kwĩ ene nthĩ ma wodi ya Ngomeni, Kyuso, Mumoni, Tharaka ũndũ ũmwe na Asikuro nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩwaweta serikali ya katĩ ta ĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩyokitana na mũnyao kwĩsĩla kũseũvya mĩradi kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ, wĩvo mũradi wa silanga wa Kĩvũka Wenda High Grand Falls Dam ũsĩnĩ wa Thana na ũla ũkwakwa kwa kĩmanza kya silingi bilioni 825, na ũla ũkethwa new'o ũmwe katĩ wa masilanga ala manene vaa ĩlembetanĩ ya Afrika. Mahali tuko saa hizi, tumeona ya kwamba tutaweza kushughulika na mambo ya maji, tufungue ile, tuweze kuanzisha Grand Falls ambao mnajua ni damu moja itakuwa kubwa zaidi Afrika mzima, na itakuwa mahali hapa. Kwa hivyo itaweza kugeuza mazingira haya yote, maana itaguza kaunti ya Tana River, kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Kitui. Kwa hivyo itakuwa ndio ile damu kubwa zaidi imeifanyika katika nchi yetu ya Kenya na Afrika. Minista ũũ wa nthĩ nũmwe yĩngĩ nĩwathuthie ene nthĩ mavandae malĩu matonya kwĩka nesa isionĩ ila ikwataa mbua nini, na ũkenda kũolanga ũkĩa ũndũ ũmwe na kũkitana na nzaa. O ta ũu nĩwaumanĩa kwa vanene ĩtambya ya amwe ma atongoi na ala manakũlisye Mũsumbĩ William Ruto avikie kũũngamya ĩseso ĩĩ ya kũaa lĩu wa ũtethyo. Maweta ene nthĩ kwa oyu mena malĩu na maina vata wa lĩu ũũ wa ũtethyo. Na tunajua ya kwamba watu wataweza kupanda zile mimea ambayo zitasaidia. Leo hivi nimeweza kuagiza pia waweze kuanza upazi na kupalilia vitu inaitwa dragon, na pia waangalie mambo ya castor na mambo ya sunflower, ndiposa tuweze kujiokoa kwa mambo ya mafuta, kwa mambo ya mimea ambayo tunaweza iuza kama cash crop, kwa sababu hapa Kitui cash crop yetu ni ndengu peke yake, lakini wakati tunavuna hiyo ndengu wanaangusha bei, tunaamka bila kitu. Kwa hivyo tumewaagiza waweze kupanda vitu kama dragon, inafanya vizuri sana hapa katika nchi inakaa jangwa, na najua wataweza kujivunia faida kubwa zaidi. Vile vile nimewaagiza, nimepita shamba moja, nimepata imemea pamba vizuri sana. Pia tunawahimiza waanze upanzi wa pamba, tunafufua ginnery yenye iko Kitui na pengine tutafute ingine hapa Mwingi. Nake County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwakany'a machief kwosa lĩu ũũ wa ũtethyo na ene nthĩ mailea kũkwata lĩu ũũ ũndũ vaĩle. Tumeweka security hapa. Yangu ni kushukuru sub-county security committee ya Kyuso, wameweka security hapa na tutachunga nyinyi. Sawa sawa. Gavana ameweka police post kule na polisi, ndio? Nazo mumechungwa. Tuendelee namna hiyo, tusaidie serikali. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe nĩweekĩa saii mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ĩsu ũla ũnavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge, vala waelesya kana silikalĩ yake nĩyĩyumĩtye kwĩtaana mbũsĩ ila siendee kũng'ala, kũsiĩĩa kũoleka kwa kĩw'ũ na kwanangĩka kwa ngũka sya mbũsĩ. Ngavana Malombe easya mbũsĩ ila ikũnĩkĩte mũno nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ nĩ vamwe na ũla wa Kĩvou, Tiva, Nzeũ, Mũtendea, Mwĩtasyano, Tia, Ngutani, Enziũ na Mwania, katĩ wa ingĩ, vala nake Spika Kelvin Kinengo waweta mwĩao ũũ ta ũseũviw'e kwĩsĩla ngwatanĩo ya andũ ma kaunti ya Kitui, mbunge na ovisi wa ngavana. The legislation is a product of efforts by my government to address the wanton destruction of our river basins, and the surrounding environment due to unregulated sand harvesting. The end result of the unregulated activities is that the county has witnessed receding water tables, drying up of most rivers, unstable river banks, unchecked floods leading to destruction of property. Kũngĩ nĩ kana ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU ũvonge wa Kĩsoanĩ nĩyaumanĩa vanene kũũmĩw'a kwa mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, David Atela, kavindanĩ kala manatwaĩĩsye mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Ilovi maiteta kũlea kũandĩkwa kwa amanyĩw'a ma maũndũ ma ũiiti. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, Salim Ali, nĩmaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na matakĩtalĩ angĩ kũkomea wĩa kumanĩa kĩko kĩĩ. Angelina Musee na maũvoo aa. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, Salim Ali, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa KMPDU ũvonge wa Kĩsoanĩ, nĩwaumanĩa vanene kũvithũkĩwa kwĩ matakĩtalĩ na amanyĩw'a ma maũndũ ma ũiiti. Aweta kana ũũ ti waĩlu nĩkwĩthĩwa maandamano moo manaĩ ma mũuo kũtetea amanyĩw'a ala mataaĩsa ũkwata myanya ya internship ĩtina wa kũmina masomo moo ma maũndũ ma ũiiti. Tunasikitika kile kiswa ambacho kwamba kilichomtokea mmoja wetu Nairobi, kwa kuwa wenzetu walienda kupigania haki yao ya kuwa kama sasa hivi ni takriban miezi 7 kutoka wamalize shuleni, hawajaenda kupelekwa posting mpaka sasa hivi, miezi 7 takriban. Watu hawajaendelea na zile kitu inaitwanga internship, kwenda training, mpaka sasa hivi hakuna hata moja wameenda. Na mpaka sasa hivi ukiangalia, tukiingia mahospitalini mwetu, utaona sasa hivi kuna kitu inaitwanga shortage ambayo kwamba imetokea tena, imekuwa kubwa sana. So kwa hilo tunatoa mwanzo salamu zetu mwanzo kwa kinara wetu, sekretari wetu, Dr. Davji Atela. Mungu ampatie afueni na amtoe haraka mahali alipo. Tunajua sasa hivi ako kwenye chumba cha HDU. Salim nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ yĩtangaase myanya ya mawĩa nthĩ sya nza, na vaa Kenya vayĩ na matakĩtalĩ ma kwĩana, vala aweta kana ve na waĩlu wa matakĩtalĩ kwongelwa nĩ kana kũmathũkũma ene nthĩ. Madaktari wako wingi barabarani. Ratio ya sasa hivi tunavyoangazia sasa hivi ni 17,000 kwa daktari mmoja, na inavyotakikaniwa ni 1,000 kwa daktari mmoja. 17,000, fikirieni. Kisha twasikia watu wataka kuchukuliwa, watu wachukuliwe nje ndo wakafanye kazi nchi nyingine, ilhali sisi wenyewe tuko na big deficit hapa kwetu. Na tukiangalia ni pengo kubwa sana. The moment tutachukua watu tuwapeleke nje, sisi hapa tutatibiwa na nani? Tutibiwe na watu gani wengine? Twawafundisha watu sisi wenyewe kujua taaluma, kujua namna ya kutibu, kujua namna ya kufanya upasuaji, vipi watoto watakavyoangaliwa, hizi hali zote zitakazofanyika, ilhali sisi imekuwa sasa twawekwa kando. Kisha baadaye wamchukua yule yule mtu waenda wamuuza, wampeleka nchi nyingine, ng'ambo ingine ipate kufaidika kwa yule mtu manufaa aliokuwa nayo. Hiyo si sawa. Sisi wenyewe hapa twaumia. Nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na matakĩtalĩ nthĩ ngima kũkomea wĩa nĩ kana kumanĩa kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkie mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya matakĩtalĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ũnaumĩisw'e nĩ maovisaa ma volisi. Solidarity, we will be in solidarity with our doctors, private and public. From today onwards, from midnight, there will be a go slow. All elective cases in all hospitals will be cancelled. We'll attend to only emergency cases. When Monday comes, we are going into total shutdown of the whole hospital in the whole country. I think hiyo tayari ishazungumzwa na secretary wetu Nairobi, na sisi pia tunaipeana. Kwa Monday pia ikifika, na sisi pia tutaenda Nairobi kuna kwa wenzetu kupigania haki zetu. Si kwa ati tutaenda Nairobi, tutakuwa hapa hapa, tutapigania haki zetu tukiwa hapa hapa. Hata wengine wenzetu wakiwa kule, na sisi pia tutakuwa tuko kule na roho kiroho. Sisi sote tuko hapa, lakini tutahakikisha kwamba all emergency cases are covered. Na wĩvo Salim nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũmambatya ndeve matakĩtalĩ, aweta kana ũũ nĩw'o thĩna mũnene na ũla wĩkumbĩlĩte mũvĩa ũũ wa ũiiti kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Hizi kaunti zote sita ziko na shida zake, na shida zao zote tutawaambia, hatutawezi kuwaficha, ni kuwa wao hawataki kuwapandisha madaktari viwango vya juu. Yaitwa kitu promotion and scheme of service. Hii ni kitu ambacho kwamba kiko kwenye sheria za Kenya, ambazo kwamba kila mfanyikazi huwa ako na namna kadhaa anafaa kupanda kiwango chake cha kazi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũla mũtandĩthya kwa ĩsyĩtwa Rhoda Musyoka kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui wathakisye ĩkoani kotinĩ wa Kitui aimũkonany'a mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi na kũmũkũna, kũmũkwatanga na kũmwanangĩa mĩwanĩ yake ya lato mũnene. Nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa kwake ĩtina wa koti wa Kitui ungu wa mũsili wa makoani Elizabeth Karani kũvya ĩtheka ĩkoani yĩu aiweta ta vate na ũkũsĩ wa kwĩana. Rhoda yu ekũlya makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ malikĩlĩĩle na kũmũtetheesya ayĩvĩta kana nũkũtũnga ĩkoani yĩu iko. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Ũla mũtandĩthya wa Kitui Rhoda Musyoka na wĩthĩĩtwe ena ĩkoani kotinĩ wa Kitui ya kũkũnwa, kũkwatwa na kwanangwa mĩwanĩ yake ya lato mũnene nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi kwĩ mwaka mũthelu. Ĩkoani yake nĩyesa kwĩkywa ĩtheka nĩ koti wa Kitui kwa kĩla koti ũsu waweta kana vai naĩ na ũkũsĩ wa kwĩana wa mavĩtyo asu. Ĩĩ taliki 1 mwei wa 8, 2023, na twafailie ĩkoani kotinĩ, na ovisi wa investigation ma investigate na masya Mũliungi achargiwe, na faili yathi mpaka Embu na yasyoka. Na kuma ĩvinda yu mũtumĩa wĩtawa ũla ODPP vano avitha faili yakwa, etawa Mister Ochieng. Kuma sua ũla wakwatie faili yakwa, ona namba ya faili nĩwambatie, nĩmanya faili yakwa. Ĩkoani yĩĩ ĩtongoew'e nĩ Honorable Senior Magistrate Elizabeth Karani. Na nakũlya Ochieng ambĩa faili yakwa Ilovi. Nathi Ilovi naewa ma nĩsyoke Kitui. Nasyoka Kitui, asya nde na faili yakwa, nĩthi Embu. Nathi Embu, Embu mambĩa faili ĩva ĩ Kitui. Kumbe saa isu wangengaa ĩkoani no ĩendee, nũndũ andũ ala nja Kenya syĩ mũndũ wa kwĩtetea. Kenya nĩ mũndũ ũla wĩna mbesa na power. Kwĩanana na mũtandĩthya ũũ nĩ kana nĩwanenganie ũkũsĩ wake wa visa sya kĩmbithĩ kana CCTV sya mũyumbe Mũliungi aitonyelela mũkaawanĩ wake mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na nguthu ya anake ala matwaĩĩsye kĩko kĩu, vala wakũlya makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ mamũtetheesye akwate aki yake kavindanĩ kaa ũkũtũnga ĩkoani ĩsu iko mũvaka akwate aki yake. Mũndũ aĩtye nde na evidence, na CCTV ĩvo yatũiwe nginya kwa DCIO Ilovi, na ya verifywa, na ethĩwa Mũliungi nĩwalikile kwakwa akuĩte guns, na nĩ mũndũ mũka, na nĩ mũndũũme oka atũlanga mĩwani yakwa ngũna ĩkovi, na nĩ assault ta mũndũ. Ĩkoani ya assault ĩnĩndie witness ũmwe, ĩndĩ ya Mũliungi nĩ special. Ndaa take plea kuma ĩvinda yonthe. Kwanza ĩsũvawa kwĩsũva oke kũlika virtual. Lakini nenda kuapili kwa Chief Justice. Na ngũthi kwa Kenya Human Rights Commission, any other human rights, I have to get justice. Nũndũ no ũkatw'ĩka ala me mbesa makendaa mothelanga andũ. Na nenda kũmatavya atĩĩ, maye mbesa lakini ndieka. Rhoda kwĩsĩla wakili wake nĩwatũnga ĩkoani ĩsu iko kwa kĩla waweta kana ndaneanĩwa nĩ ũtwi wa koti wa Kitui. Kũfuatilia kesi ĩno ya Angela Rhoda Musyoka, ũla wasotiwe wĩanĩ wake. Na up to now, ndaaĩsa ũnengwa justice. Na nĩwĩthĩĩtwe ĩkoani ĩsilwa ona we mwene atesĩ. Na tũkwĩkũlya ithyĩ ta aka twĩ fit in which society, nũndũ nĩtwĩ na time ya kũnenge powerful men to mislead us, to slap us and to do whatever they want. Na nĩtwĩthĩĩte twĩ na kĩo kingĩ nũndũ nĩtwonete through this example ya Rhoda, ve vandũ ithyĩ tũkakwata justice ona aũme matw'ĩka ata, especially ĩla me powerful. Ũu nĩtũkũ appeal for those 5 months, na nĩ ĩkoani ya assault yaaĩsa kũnenganwe ruling, na ĩkoani mwishowe yakita kwĩtwa ĩtheka. Kwoou ĩno nĩ threat nene, na nĩtũ plead na Rhoda nembwe nũtonya kũthi mbee, either kwa human rights or whatever case ama High Court aende, kwa sababu if he wins this case, nembwe nũkũwini case ĩno, ĩmaanisha nĩtũkũtaka twĩ in a safe society. Rhoda aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta mwĩsilwa wa kĩko kĩĩ na ũla nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi ndanethĩĩtwe ayumĩla kotinĩ, vala ĩngĩ waweta kana ĩkoani ĩĩ nĩnendeea mavinda maingĩ atesĩ, na nĩkyo kwĩsilya nĩkyo kĩtumi kĩnene kya ĩkoani ĩĩ kwĩkw'a ĩtheka. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai nĩmathuthw'a kũendeea kũsyaĩĩsya amanyĩw'a moo kwa ũkuvĩ kũĩkĩĩthya nĩmeana na mĩtuo ĩla yaĩlĩte na kũmasiĩana na kũlika mĩtuonĩ myathe, mũno kavindanĩ kaa maendie ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtaalamu wa kũtũngĩa mĩtuo ya andũ ala avinyĩĩe nĩ ndawa sya kũmila kuma kĩsesenĩ kya The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center, kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Dominis Mutinda, nĩwaweta kana asyai ta maĩle kwoselela kĩvalũa kya kũlũnga syana syoo kuma vala ve alimũ ũthyũmũonĩ ũũ mũkuvĩ na kũmasiana na itindo mbathe. Ken Mũlinge na maũvoo aa. Mutinda nĩ addiction psychotherapist kuma kĩsesenĩ kya kũsũvĩa mĩtuo na mĩkalĩle kĩla kĩ Kibwezi, kĩtawa The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation. Ĩvinda yĩĩ syana nĩsyũkie mũsyĩ. Nĩ ũseo mũno nũndũ syana kwasyo nĩsyĩw'a mũyo mũno, nĩwĩsyĩthĩa nĩsyendeew'a mũno, nĩsyũkie mũsyĩ syoka relax. Nĩsyũkie mũsyĩ kũwosa vinya ĩngĩ wa masomo. Nĩ ũseo mũno na asyai nĩsyĩmewie mũyo. Syũkie syũka ũtetheesya asyai aingĩ mokie wĩsyenda wĩsyĩsyĩthĩa at least nĩmameka break kanini na kũthyũmũa. Ĩvinda ta yĩĩ, ĩla syana ivingĩte sukulu, nĩtwaĩlĩte ũsũanĩa mũno ta asyai ũndũ twaĩlĩte enda twĩka. Ĩvinda ta yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo mũno twaĩlĩte enda tũi connect mũno twĩ na syana ii. Ĩvinda ta yĩĩ nĩ ĩvinda twaĩlĩte ĩthukĩĩsya syana sitũ mũno. Nũndũ through kwĩthukĩĩsya, nĩw'o twĩsĩsya ũmanya kana kana nĩkatũmĩaa kĩndũ, ndawa sya ũlevi. Through kwĩthukĩĩsya, nĩw'o twĩsĩ ũmanya kana kana ve vandũ venthaa ve na thĩna nako. Na nĩw'o twamina ũmanya kana ve vandũ venthaa ve na thĩna, nĩw'o tũmanya ũndũ tũtonya ũkĩhandle. But when we decide to kunyamaza ama kwĩkala twĩthya ta twĩtengete, na tũyeka na kana kekale mũsyĩ na homework ila kanengetwe, wĩsĩsya ethĩa tũinakatethya. Twĩsye tũka encourage ĩũlũ wa maisha. Matukũ aa kwĩna maũmũ maingĩ mũno ma maisha. Tũ encourage kana ka. Twĩsye kana ethe kae kosa nĩtwaka rebuke, lakini we twĩ na wendo. Nĩtwakakany'a, lakini tũikakany'a na wendo. Twĩkale nthĩ, tũye nthĩ, twĩkale nthĩ, twĩ ta ithyonthe, tũye ta family. Twĩkale nthĩ, wĩsyĩthĩa no twatembea ĩmwe, no twekala twĩ ĩmwe. Ve kĩndũ kĩmwe psychologists maasya, family is a source of primary attachment. Let us make sure that kana family sitũ nĩsya become a source of primary attachment, whereby ĩ attachment ĩla wona yasisya lose your family, twemaentha tũyĩkala ĩmwe, ya lose your, twĩka kana kana kakenda ĩkala kũya nza, nĩw'o wĩsĩa ethĩa kana ĩka involve katika crime, katika child abuse, katika child labor, nũndũ ta ĩvinda yĩ syana kũu mĩũndanĩ kwĩna mawĩa maingĩ mũno, na kwĩna mawĩa andũ aingĩ meũtũmĩa syana naĩ, makasya nũndũ kana kevithya mbesa nini, kwoou nĩmeosa kana kaa, that's child labor, na kana kaa kakalilikana ona kaneneva. Kau kaineneva kaililikana na maũmũ ala kesĩlĩte, taku ta mũsyai nĩwaĩlĩte ũka protect, nĩ kenda ũkethĩa ũnĩ wako naw'o nĩ secure. Na mathaũnĩ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩyĩyumĩtye kũkĩlya kĩwango kya iwanza kĩvathũkany'o sya mathaũ mbee wa mathaũ ma kĩkombe kya Africa mwakanĩ wa 2027 kũvika. Aĩ na kavinda kala wakũsĩa kwambĩĩw'a kwa kĩwanza kyeũ kya mathaũ kya Talanta Sports City Stadium kĩwanzanĩ kya Jamhuri mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana mathaũ asu ma AFCON nĩmo mwambĩĩsyo wa Kenya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmbany'a mathaũ ma kĩwango kya nthĩ syonthe. African brotherly nations of Tanzania and Uganda of the 2027 edition of the Cup of Nations, meaning that we will be participating in a continental and internationally accredited tournament and also actually hosting a number of games here in Kenya and right here in this stadium. We have developed and are implementing with great determination the Sports and Creative Industry Infrastructure Development Master Plan. This is devoted to providing a state-of-the-art competition and training facilities to comfortably host and facilitate world-class international competitions. To get to the top of global sport and creativity, we have to start at the bottom, right down to the foundation, which is infrastructure development. And that is why this groundbreaking ceremony for the construction of the Talanta Sports City is therefore another step up the ladder of our bottom-up transformation of our sport and creative industry. And as the minister has said, this facility will be accompanied by the renovation in Kasarani. We will then proceed to renovation in Nyayo. The renovation in Bukhungu Stadium in Kakamega will be underway to deal with our CHAN competitions. The renovation in Bukhungu Stadium, the renovation in Kipchoge Stadium, and we are seriously considering another stadium in Mombasa. William Samoei Ruto. Na ĩndĩ tũtanamba ũminũkĩlĩlya maũvoo maitũ, nĩenda ũkunĩkĩla o ũtũmani ũmwe. Easya etawa Tom Musyoka kuma Makima, ũtũi wa Gĩkũrũ, na asya, nyie ta mũndũ, kĩko kĩu kya kwananga syana nini ti kyaĩlu o na vanini. Aũme asu akasya maĩlĩte kwĩkwa atĩ. Na ĩndĩ vau vatwĩkĩla ngĩthĩa ũvilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1:30, twĩsyokethya ĩngĩ saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi.